ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam kong piapiang, na nang kong piang. Tua Topa tung khatvei lungdam kohna nei khawm ngeingai lai ding a. Oh, hallelujah. Topa lungdam lawng ei Topa. Na thusal hun om kha mah zong ei Topa. Dam hun suak pen zangzang zaw nang mai teh Topa. Hey, Jesu, Jesu, Jesu. Oh, hoih lua ei Topa. Hoih lua lungdam lawng ei Topa. Oh, Hallelujah, praise the Lord. Topa lungdam ung. Nangmah i bawlsa ni zingsang khuavak phate Topa na tate nuntakna, cidamna, thahatnate hong piana, hih ci bangin a hun hoih hun non, hun manphate hong zangsakin hun kilawmte hong ngahsakna man a tunglam na thu kong puak ngiat uh hi. Pa Pasian aw, nangma thu lunggulh ung. Nangma thu sungah Topa zungkip kha nuam semsem ung. Nangma i na huang sungah Topa thu zaw zai zaw na nangmah tel nuam zaw ung ei Pa Pasian. Hallelujah, Pa Pasian aw, nangmah aw, a kipat cil a kipat Topa nangmah nak hehpihna piangsak mah bangin ah na tate deihnate tuni-in a thakin ah Topa na tate tungah hong pulak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah hong muang ngiat ung ei. Kha Siangtho aw, mimal kim tungah nangmah na hong sem ngiat in. Kha Siangtho aw, mimal kim tungah nangmah hopihna ngahsak ngiat ta in. Amen, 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 amen. Hallelujah, Pa Pasian tuni-in ah a thakin ah Topa aw, kote nangma thu tawh Topa kha tha hong pia ding Topa, theihtelna hong guan ding a na zat Topa Sia Pa tungah Topa nangmah in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Sia J.K. Kam tungah Topa nangma hopihnate a thakin ah Topa na tate tungah ka zak ding thu le late uh Pa Pasian aw, telkhiatnate Topa mimal kim tungah Topa Kha Siangtho nangmah hong piaksak in zong sam ngiat ta uh. Pa Pasian cidamna thahatna zong Topa ka siapa mahmah uh zong Topa nangmah in hong piaksak ngiat ta in. Nangma gam le nangma dikna, nangma hoihnate Topa pulak zo semsem dingin ah Sia J.K. Kam mahmah zong Topa nangmah in a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Tu zingsang hun hoih phate Topa nong ngahsak a, hun kilawmte Topa nong ngahsak manin nuam ung. Ka hun uh Topa ka neih lai uh hun le vai khempeuhte ka Topa Jesu khat bek min siangtho suangin apin thu hong ngen ung kong biak Pa Pasian. Amen. A thak hi na, tua pian sem a. Sia Pau le Sia Manu zong lungdam ei. Hai le, tu-in ah tua kipanin ah 12 le lang dong maw. In ah sinna nei ding hang a, tua ciang a sun an ne khawm ni in ah, tuni eite kiang a thusinna hong pia ding Reverend J.K. Kam maw. Khutbetna tawh muak zaih a ni. Caw hen gu lu dai a ti de. Okay. Lungdam ei maw. Ka sung le ka pua en tel in nong thei a cih dan a, kei le kei ka kitelna sang nong thei zaw Topa cih dan a, kei le kei ka kitelna sang no nong telna tamzaw dan te cih ding khat hi in maw. Lungdam hang in ah, lamet ngam loh pian a, Sia Pi Tegel bang pai in maw. Sia Nun zani maw le nong hopih, zani zingsang gam hi a lian te hong hopih laitak ken dawng kha lo in ah, tua pen a nuak ti khan piat ve, makhaw rawh bu cin. Sorry. Ka mon laitak hi ding hi. Tua paupau kei zaw in la, tuni thusinna om in. Hong pai in ka cih leh hong pai bilbil. Koi khut bengna pia dih ni ei. Ken thupi sa ngei. Nuak lo. Phiusin tawh seih kauh cin i sai ve. Amah a siangtho lo hang a lungsim siangtho hi dih ve. I lai lai cin maw. Kimai ngam hi leh lungdam maw tuni. Tuni Thursday maw, Thursday hi na, weekday sungah hih banga Pasian thu sin khawm ding, biakinn i zot kim pen Pasian thu i lunggulh mahmah man le lam khat pan ci le hang, ci le sa vai-ah ahi zong, khua le tui vai-ah ahi zong, i ki-itna a omsa, Pasian thu sung i kimaingapna a omsa tungtawnin ci ni na, pawlkhat in lah dena, thupatna a siaten makaiten cih mah bangin ah Pasian hopihna thak i zak nading i lunggulhna, Pasian i an thak, kha thak, tha thak i lak nading i lunggulhna bel a thupi zaw penpen hi in cin. Dena cih mah na siapa kiangah ong meihset phot ve i cih, ka cih bel ka ciammuihna hi in. Ahi zong tua sung panin ah a tomkim cing nong telpih ding uh kong gen ding a kisam khat ci se leng maw. Ina, tukum 2024 bup pen JK Kam Ministry International cih min khat vawh dingdang in, ministry na cih dingin a kua teng tawh pangkhawm nei a cih ding la kei bek mah hi zel maw. Ong panpih dang zong om lo. Kei om omna, kei tuntunna pen ka office hi pahpah lel maw. Tua hi na, Pasian hong piak kammal thak, Pasian hong piak revelation thakte, a diakin ah a Kawl le Mangte lakah i gen zong, i gen theih zahzah i gen, amau i tel theih nek theihna tan khat bel om in, ahi zongin ah i mipih sapihte kiangah va gen le hang, i tawnzia, i dianzia, i nopsak dan le lim i sak dan, ankam lim i sak dan pen ei mi sungah manpha zaw deuh cih ka ngaihsut tak ciang, ei mi sungah gen ding pen bai-a veina ci leng maw, utna, passion metmete khat ong khang in, tua tungtawnin maikum lamah Pasian nasem dingah i kipiak veve pen bang platform ah ong zang ding, bang gamah ong zang ding, pawlpi pastor in kizang ding maw, a kei leh i dana evangelist ong zang ding maw, a kei leh bang pongsan tawh, bang style tawh, bang platform ah zang ding cih ong zat nading a mun en thei khol lo i hih manin, tu laitak ka hun awng penpen nong upmawh, nong deihsak penpen uh bang hiam ong ci le hang zong nong gen uh zong khat kibang kha in cin maw. New Delhi ah worship night va bawl in, khua lum cih tak a lum in. Cih mahmah kei la teng kisa in dawng 10 le dawng 8 khawng hi in. Tua le kei sak bel dawng 2 hi lel in, a dang teng bel ken harmony khawng zuihsak in ah. Ka kisap pen cih la sa ding kithawi lian in. A chairman pa in ah. Tua chairman pa pen en zong hih Mizoram ah Kawl version maw tua teng a thugen zel Kim Mung a cih pa hi in. Amah mai zong tai, tua ciang thugen zong siam, mipi mai ah din, a pio pai mahmah khat hi in ah. Siapa in tun ka kisap pen cih la sa ding hi. Ci in ah, mipite, siapa kitangsap, siapa kisap penpen bang, khat nih thum, zi. A kiging khol zong hi lo, kituak bilbel. Tua pai sung, pai sung lo, tua zah tak kituak kei lai lo maw. Ahi zongin ah, Pasian geelna khawng le ei ngaihsutna khawng a kituakna khat om le zong tukum maikum khawng ciang zong i foundation khawng i ciah ciang kul ta ding maw. Koi koi ah ci pian dong deng, ci pian deng dang dong le hang. Ong phin diang pai dan ai ve. Tua hi in cin. I cinopna ah a tua ni a tua kha a kua cihna i lo hangin ah, zi tawh ta tawh mun khat ah, a ti ta ciat om le hang zong hih bang khual zit zit cih om thei nawn lo ding. Ahih teh ka hun awng penpen le kei zong ka cidam Norway citizen kihi in ah, visa hamsa het lo in leitung kipai thei, kikhualzin kawikawi thei. Tua le kei zong Pasian in den a i gen mah banga veina ong guan, sepzawh nading thatang zong ong guan, paikhiat zawh nading a sum le pai mahmah zong ong guan i ci mai dia. Tua khat aih cianga, kuamah huhna nget kul loin kei le kei vanleng letmat lei to zel, lam an kisi ci ni mah ei pau inah, lam an kisi to inah, tukum sung Pasian hong piak vision tawh tukum 2020 bup inah Zomi a omna teng va ban kim ding cih tawh hi inah, December, ningkum mah, ningkum December ni 3 pan kipan inah Australia, New Zealand ah kal thum, tua khit ciang February kha bei ciang Norway ciah, March kha sung tawlngan, tua sung Sia Jem Pau Pute nupa tawh camp khat vei kithuah, tua ciang April kha ni 9 pana hih South Asia Tour ci veng inah Singapore ah kal thum, Malaysia ah kal guk, Aizawl ah kal nih, Lamka ah kal khat, Delhi ah kal nih. Tua bangin ah July kha ni 19 ni tak ciangin ah Norway ciah kik. July kha bei ciangin ah Norway Zomi Innkuan Khawmpi le Europe Zomi Innkuan Khawmpi kigawm maw, khatvei a i kimuh pen tua dan pian maw, tua pen 16 kum hi inah. Tun ko thumvei livei na zom ta hi inah, tu kum pen ko khiang Norway tun kum hi inah, tua laitak thugen ding a Sia Lal No Sam, tua ciang Sia En No tapa Sum, Joseph Sum maw, tua zong youth a ding a sam in, tua teng a bel kei worship leader hi ing inah. Tua July kha teng ka man uh tak ciang Sia David Lah te mah tawh Finland ah kal khat kithuah. Tua khit tak ciang August kha a cian lai teng tawlnga inah, September kha, September, October, November kha thum sung pen hih US le Canada ding cia ka gel hi inah. Gel cia hang zong, ei le ei pai tawm in zawt tawm le hang zong, a lemna om ding, a lem lohna zong om ding zong vaisa mahmah ding e ciang ci inah Sia Pau Pi le Munpi maw, Atlanta tua tegel mah in ong hu in, tour manager ong sepsak maw. Inah tua ni tua teng, ka ni tua teng ong ven, kal khat khua khat, kal khat mun khat cih bangin ong na gelsak un ka cih tak ciang inah, ong na gelsak uh inah September ni 5 ni Atlanta tung kal khatna, Laizom ah kal nihna pen Seattle Mungbuai ten, kal thumna pen Charlotte ah, kal lina pen Jacksonville ah Sia Khual Lian te, kal ngana pen Pensacola Sia Kap Tawng te, kal gukna MCC Tulsa Sia Khai Pi te, kal sagihna pen Nashville le Bowling Green teng, tua ciang kal giatna Tulsa tuaksuk kik MZBC Sia Hau Khai te, kal kuana pen Canada lengto leuleu, Ottawa ah, kal 10na Florida, Miami kim teng maw, tua kim tengah mun thum mun li tengah va ban kha, tua khit tak ciang kal 10na suak ve, suak ve maw, tua pan kal 10 suak ve maw. Tua teng, tua 11na pen Grand Rapids, tua ciang 12na Grand Rapids hi, 13na maw, 13na hi inah. December ni 3 tua ong tung ding Tuesday ni ciang a Norway ciah dingin, ni 4 ni nitak lam a tung dingin, kal khat tawlnga leuleu dingin ah December ni 11 ni a Japan leng dingin, December 11 weekend pen Japan a zang ding, sorry, 15 weekend pen Japan a zang dingin, 22 weekend pen Korea a zang dingin, December 23 in Australia leng suk kik dingin, Pasian lungkimna a omna mah bangin ci-in ah Pasian ong lamlahna tawh Australia Adelaide khua maw, Pasian nasem dingah ong kisam ci-in maw, tua tengah Pasian ong phal tantan tua tengah va om ding. Kituak lian dena, a masa ka gel mahmah mah lam ciang mun khat in om leng kivak zo nawn lo ding ci ka gel pen tua January lian cianga hih ka tour a bei lian tak ciang, ei mi pawlpi khat ah maw, tua ba khut kilen nasep nading khat Pasian gelsak inah, tua teng tua kong pai theihna a hang maw. Tua pen Columbus lian le Jacksonville Sia Khual Lian te khiang bel ningkum ong ban masak hinin, ahi hang Sia Pau Pin ko khiang Thanksgiving, December first week, November last maw, tua pen om ding ahi teh, tua tengah ong kihel thei le cin ci, ong ci hi kei leh nung nipi pen ka last week ding hinah, nung nipi Grand Rapids pan a ciah ding hi nong kai ve. Tua ciah Sia Pau Pi amah i tour ong gelsak zong na la hi na, amah i ong request na tawh i ci nai dia. Hih tengah kimu thei hi hang. Ina i paipai na sa tengah zong Pasian in ama hoihna tampi tak ong musak in. Pasian nasep zia le ei i message ni ci ni ina khat le khat zong kibang kei ia, sianute siapate ahi zong ia, i inntek Sia Pau Pite ahi zong Zogamah Kawlgamah Pasian nasep mi tampi tak om in, khat le khat gen dan kibang lo ci ziau le hang a tomin tua hi in, ahi zong ka gen nop zawk ah Pasian in hih pa tungtawnin hih nu tungtawnin bang theisak nuam cih tua a message le a dimension pete a perspective ci ding maw, hih pen koi bang hih khel khia ding, gen khia ding, a kigen kha lo khat cih khat a, tua bangin Pasian in ei Khristian thu um nai lo sangah thu um sa mite sungah a kitangsam khaici zani mawtaw tungah ia Thaliante, Kaptawngte tawh mah i gen dana Jesu gupkhiatna pen kingah khin tekin, ahi zong tua i Christian life sungah koi bangah Pasian tawh kikhawl a, Pasian gam a dingin mah i pan theih nading, Pasian tawh i kikholh theih nading cih lampang hi pianin kei a pen. Hinah tua mana kei crusade, kei revival service tungtawn Jesu gup pa Topan sang thak ei cih lualua tam khol lo zaw in, Hih bangah ei i neu tung pana tapidaw a khang khinsa Jesu gupkhiatna thu, mawhna le gupkhiatna le tawntung nuntakna thu a tel khin, a sang khin sate sung pan i kha tha a hat nading, i nisim i kalsuanna ah Khazih mel i sut nadingin i ci kiukiau dia. Tua khat lampang hi pianin spiritual formation zong kici thei in cin, faith formation zong kici thei in cin, following Christ in daily life. Mete, nisima Jesu nung i zuihna ding lampang hi in cin, kal khata Jesu tawh i kimuh nading hi pan lo in a kimu khin sate i kalsuan nading lam hi cih, tomkim cingin ken tua teng gen hi ning in ah, kimeihsetna dan le kei vai om zia maw? I gen kawmkawm in i nainai lang pai ta in maw? Ina tuni i gen ding pen, what is our God-like image? Ci ding dang hang ina. Pasian in ama mel sun zong kici, ama lim sun zong kici, pawlkhatte lim le mel sun ci, lim hi kei, mel hi, mel hi kei, lim hi, phamawh kei, amah sun hong bawl ci ni. Pasian amah sun a hong bawl i hih teh, tua Pasian i sutna pen a bang hiam cih thu hi ei, tuni sin ding. Pasian amah sun a, Pasian na sun a sun mah. Koi hiam na kisutna, ken la Pasian sun hong sa mel kei veng e. Sang peuh tawh kisun te ci kong. Tua lampang en ding maw. Ina, Piancil pan pan dengdang. Piancil pan Mangmuhna dong gen ding hi lian. Ina, Piancil a lian 1 ah Pasian in leitung bawl ci. Van le lei bawl ina. Jesu de Gud ci kha ngei, Norway pau a ka genna pan kong translate kik ina, Jesu de Gud Norway ten cina tua a o laih kik man lo, sorry. Go good ci Pasian pen, no God ci maw. Pasian in van le lei bawl, nitang khuamial, khuavak khuamial bawl, singkung gamsa te bawl, nikha aksi bawl, ganhing bawl, a nunungah mihing bawl ci ina. Hih teng pan amah a sunin bawl ci ci ciat ina. A masa a te pen amah suna bawl ci lo maw, na te pen. Mihing ahi lo te pen amah suna bawl kici lo. Hih Darwin theory ci mai dia, zawng pan mihing piang cih khawng bang le, zawng pen hih insect sua pai ai ve maw. Tua hi ciang amah suna a bawl laka zawng pa lo ei ciang a. Hih pen zong ei i thubulphu ding khat ci mai ni maw. Pasian in amah suna bawl, tua pen bel i neu tung pan i theih Piancil a lian 1 sungah om hi na. I tengah Piancil a lian 2na sung jam ina a kan ina en pak le hang. Leivui panin, the body out of the dust. Leivui panin hih i pumpi. Tungman la in milim bawl a, a nak panin huih sansuk ina a nungta mihing piang hi. Living being a cihna om, living creature a cihna om. Hi na, Thuhilhna ci ni maw, Solomon gelh Ecclesiastes 12:7 ah. Leivui pen lei ah ciah kik ding a, i kha, a kha ahih leh maw, kha ahih leh amah a bawlpa Pasian kiang ciah kik ding hi. Hih tengah en le hang body le spirit, pumpi le kha cih nam nih kitel in. Tungman pen Genesis a lian 2 a neu 7 pan bawl panin. En le hang, hih tengah hih tawm en pak lai ni maw. Hi na, a tamzaw in i gen ciang Pasian suna hong bawl Piancil a lian 1 a neu 26 pen, Pasian a sun kici in. Ahi hang la, hih ci en pak leng, Piancil a lian 1 a neu 26 ah khat veng bawl in. A lian 2 a neu 7 ah khat veng bawl ai ve maw. Ai na, Piancil a lian 1 a neu 26 ah, hih teng bel gen pak keng ina, i theihsa den ciang zong en toto lai ni, om toto lai in cin. God created human. Mete, amah sunin bawl hi cih pen i theihsa i ciang gen lo bek hi leleng ina. 2:7 ah pen tungman tawh ci ciang a. 1:26 a a bawl le 2:7 a a bawl pen mihing mah hi napi in kibang lo cih thu i gen nuam a. Tua tegel i a khiatna pen hih Thuhilhna 12:7 ah kha le pumpi, body and spirit cih, introduction a i gen nopna ci ni ina. Whose image is most like God? Pasian tawh kua a kisun pen hiam ci en dih ni. Pasian in mihing pen amah sun a hong bawl i cihna munah hih kua le kuante hi, hih pa Ceuceu, siamah nu pu kaptel, kaptel lamte hi limlim. Kua hiante i cia le, en nunglamte ama lam ne pian ve ua, mete gamla pian. Nunglam mite. Cia langin bel, tetiang bangin ah, nidang lai ka kikhop hang kei bel Satan gual a tu hi na ci se ve. A nunglam pen Satan gual ci ei maw. Tua le ko pau i tapa Tuangpu in ah, kei bel Satan gual i a mai a gual thumna ci se, a nung pan a gual thumna ci a Satan gual ut lo deuh maw. A nunglamte pen Satan gual kici ding ei maw. A yang nung pen i sam kei maw, ciamnuihna hi. Hih kua le kuan thei. Um maw gen lel ni. Ka khuapihte hi uh pangsakte. Hih pen bel, i cia telpak dingin ah, yohtuh maw, yohtuh image mah hi in ah. Greek te pasian, Zeus a ci maw, ZEUS i cih pen hi in ah. Amau hun lai-in zong pen Paulu in Efesa khua khawng a pai cianga, no na pasian uh ci a kawkkawk, na theih loh pasian uh bia uh teh, ko ka hi uh leh ka theih pasian bia ung. Tua ciang amau bang Kha Siangtho zang in ah, cina khawng damsak ziahziah in ah, ama pasian sa in ah, biak sawm kei cih te pawl maw, tua pen Jew te pasian ci ni maw. Sorry, Greek te pasian. Greek te pasian hi ci lehang, aman zong amau hun lai in ah nitang guahzu thupha pia thei ai ve. Hih pen in Thuciam Lui sung khawng zong mun tampi a kigelh in ah, vantung pasian, Queen of Heaven cih khawng omsak in ah, Babylon te sung khawng ah zong maw, Pasian in zong kei bek Pasian ing, kei bek a man Pasian hi ing ci in, ahi hang pasian dangte na bia kei un ci bilbel ahih teh, pasian dang zong om cihna maw, pasian dang zong om. Ama sep zah phialphial a sem thei pasian nak tam mahmah cih ding hi photphot lel. In ah, tua manin ah hih Greek te pasian zong pasian hi kei cihsak ding hi lo, ahi hang ei pasian tawh a kibang lo hi bek maw. Pasian i mel zong deih nei. Hih tengah, hih le kua pasian a le. Hih bel nei thei deuh leng kilawm. Niang no in thei hih bel. Kua le. India te pasian hi in ah, Vishnu cih maw. Amau khut li neisak zel, khat ciang giat khawng neisak zel, ut le mai tampi neisak maw. Amau bel pasian nei lote hi napi in pasian hau mahmah hi bilbel ei ve. Pasian nei lote pasian hau penpen maw. Hih le. Kua le. Rome man lua, Rome te kumpi, Caesar Augustus maw, Keta kumpipa i cih pen maw. Hi in ah Keta kumpipa pen bilbel ah, siate in zong tampi kei sang thei zaw nu cin ah, thei zaw ni in. Rome kumpi hi Keta pen a hun lai in ah kumpi gam uk bek hi lo in ah pasian zah a a kibia hi ve. Nitang guahzu, nek le dawn, a gam pen phulungsak mahmah maw, nek le dawn kicingsak mahmah ahih ciangah, a dang kisam kei, i pasian, i kumpipa, ei makaipa hi cih zah a, tua mah ah, amah a kibiasak liang ciang hi in, pasian mah hi maw, hi zong Rome te a dingin ah. Hih le kua pasian a le dengdang. Ei pasian maw, ok. Pong lo pen ei maw, ei a pen. Pong lo pen, ai ve. Tua le, i gen nop ah, pasian tampi om ci mai ni leitungah, hih pen ei a, ci deuh ni, hih pen Rome te, hih pen India te, hih pen Greek te a. Koi pen in tua Pasian in amah sunin mihing bawl a cih pen i context maw. Tua tawh ngaihsun dingin ah, hih teng li pan kua tawh kisun pen in i um a le Pasian, Pasian. Hih teng li pan kua in Pasian sun pen ding a. A vekpi in sun maw. Ok. Mangsan in ah, a vekpi in Pasian sun ci maw. Tua le a lawmnu dong pah ding. A vekpi in Pasian sun ci. Tua le Niangno nang, hih teng li kisun na sa na? Kisun lo. No nupa kitawng ni ta ve tu. Pasian sun vive ci ve Mangsan in. Niangno in ah, amau teng la kisun lo. Tua le amau teng la kisun lo, a vek a Pasian sun. Tua le tua Pasian sun i cih pen a bang hi ding maw. En to lai ni na hih tengah, which image is most like Jesus? Tun, den a Pasian pen, Topa, Paul khawng in zong gen in, John in zong lim gen mahmah in ah, Topa Jesu pen a kimu thei lo Pasian i lim hi. Jesus is the invisible God. Maw, Pasian, a kimu thei lo Pasian pen mit a muh theih visible God hi ci in ah. Tua dingin ah Jesu Pasian gentehna in UPC, UPC maw, UPC view tawh bang le Jesu bek, maw, Jesu bek. Ai, amau pen a Jesu zong Pasian hi, Kha Siangtho zong Jesu hi, Pa zong Jesu hi, Jesu hi ci. Maw, ei zong a min i lawh ciang Jesu cih bek amah min om hi in ah, Joshua i cih a, Jehovah i cih om phial zong maw, Jesu ci phot ni in ah. Koi Jesu hiam ci en ni. Hi kua le. Yo ho. Sia Paupi bang tawh kisun pian maw. A tangval lai. Sia Pau, kua le hi. A Confucius man dawdawn ai ve, a hiam ci le Semte mipil hi in ah. Confucius tawh kisun in ah. A dang kuamah hi lo in ah. Semte Jesu ai ve. Semte in amau khia Jesu a suih ciang hi dan a suai. A hiang hiam cih leh, Teizang pa suai na. A hiang hiam tih leh. Amah ei kiculture, ei culture dan a Jesu kimu ahih ciang a contextual theology i ci ci maw. Ei kiangah pawlkhat ten bang na Zo ngeina a lim gen lo tak ciang, Topa Jesu zong khamtung ah khangto hi leh zu dawn in teh a ci dan a. A ci dan a Jesu pen amah hong nuntak lai-in manzaihna le photography om nai lo ahih ciang a, limsuai siamten amau i ngaihsut theih dan a a soih hi in. Tua etteh kawm pian in ah Senten amau muh theih dan a hong visualize leuleu tak ciang hing suah maw Senten. Hih pen Sente Jesu. Hi leh kua, RC te Jesu. Hi lo. Kua mel tawh kisun i sa leitungah continent tuamtuam, minam tuamtuam ah. Arab te man lua. Middle East te Jesu ai ve hi. A nih a Jesu ai ve. Hih lamah pen Sente a, hih pen Middle East te a. Hih pen leh kua Jesu? Kawl, pawlkhat ten bel ei Jesu ci sa, a kel RC Jesu ci maw. Bang hang hiam cih leh hih pen Europe te bawl hi na, European Jesu ai ve pen. Hi leh kua? Cho cho ke. Red India te a. Hih pen bel Red India zong kici thei in ah, hih Tibet uh maw, hih Mongoloid lamte i mel. Amah takah ei tawh kisun hi pen pen hi zaw ai ve. Ei bel hih tawh kisun ut pian in ang, hih tawh kinai zaw ai ve. Ok. Jesu i cih tak ciangah hih teng mel tawh ki-en tek in. Aw, Jesu sun i cih tak ciang. Tua leh hih ci ngaihsun pak leng. Bang dinga tu ciang Jesu mel ah lang lo, kua muang na hiam i gam a ding. Aina Jesu mel ah lang, Jesu sun na gamtatna, Jesu sun. Tua ten, tua Jesu sun i cihna ah. Dena i gensa i a ban a gen leng. Hih teng Jesu vive maw. Tua leh hih Jesu li teng lakah koi pen in Pasian mel a sun pen tam? Pasian tawh koi, Pasian mel a sun pen hih lim li lakah koi in a sun pen ding a i um maw a le? Gawngpa lamtak dia ABCD. Arab te pen tawh kisa. Pasian. Jew te cia. Jew te cia Pasian tawh kisun pen in teh cin maw. Hi na. Pasian sun i cih tak ciangin ah, mihing i physical appearance, Pasian tawh kisun, Pasian mel sun i cih tak ciangin ah hih a pualamah a kimu thei, mit i muh theih, a kilawng thei pen hi lo hi a ci nuam hi hang ei. Amen. Hi mawk hi leh tun ei Asia lam Zomi, Zomi veve lak pan zong Sia Paupite ciang tawm khat sang deuhdeuh liante pawl maw, kote pawl ciang bel a hoih bek lian maw. Amau neu ciang a sang lua pia. Kei bang fit saih kaih ciang a, Europe te bel neu hong sa in ah, kei bel neu kisa vet lo. Vanleng ka tuan ciang bang ka lungdam ngaungau ai ve. Mi a khe kham mahmah, kei bel pheng phah thei le, khe khep thei le. Nai 10 val bang kei bang khualzin nawh ta buang in maw. Lem cih taka lem ka neu kisik het lo kei bel. Mi battan la ban kha maw, mi muhte, mi genteng, mi ngahte la ngah lel inah. Kineu lik lel, kita lel. Ok. Ei lam tua ciang Philippine 15 kum Philippine ah ministry lawmte tawh va kithuah va paisuk in. Kei hong ka bat khakna na hi Europe khawng pai, tua ciang America khawng pai, tua ciang Hong Kong khawng va nawk. Inah mi a tamzaw, hi ci en pak le vanleng tual khawng en leng ei sang a niamzaw sang, ei sang a sangzaw tamzaw e. A pongman lo tamzaw maw. A pongman lo tamzaw ai cianga. Philippine ka tun lian tak cia kei tawh kikim lian ai cia ka lung khat nuam sa e. Vanleng tual kikim tiltel. Khamuanna khat nei vat maw Philippine ka tun ciang. Inah i cihnopna ah Africa lamte tak cia amau pi gukguk val. A nak uh gol in, a muk uh sah in, a lu uh neu in, ei lamte tak cianga tom in, i maitang gol in. Mikang Europe te tak cianga sang in gol in, a maitang uh neu leuleu, a ngawng sang a maitang khawng neu zaw amau maw. Ei bel i ngawng i zah nih i maitang phai ve. A tua le European maitang om ding, Africa maitang om ding, Asia maitang om ding. Asia pan zong Sente a, tua ciang ei a om lai ding, Kalate a om lai ding. Pasian sun i cih pen tua a kimu thei maitang hi mawk leh, nang Pasian sun cei, nang Pasian sun kei cei i cih pen i maitang tawh a kikhen hi mawk leh, a kei leh a kimu thei i lekkhana i engga te tawh a kigen hi mawk leh, khutkhe kim lo a hong suak, a suak tung a te khawngin, aw, kei Pasian bang lo hi tanga ci kha ding ahi. Tua ciah Pasian i sutna pen bel hih i physical body hi het lo hi cihna gen nuam hi hang e. Halleluiah. I pumpi hi het lo. Ka lungdam mahmah khatah bang hiam cihleh, i pumpi hi a kimu thei i physical body pen bel a yuai a sa tampi om hang. Lamdang ka sak zong le hinah, i lungtang le i gilpi cihte pawl, a body a gol hang a gilpi lian kaikai tuan lo ci. A khuak khawng, a lungtang khawng. Ei Asia mi a neu pian khat i tungah Africa migol mahmah khat i sunglam vante kiguang thei ai. A pualamin en le hang, i guh i tang, i vun i sa kibang kei inteh. Ahi hang mihing i hihna a kitangsam teng, i sungmu teng, i laimu teng a na kibang hi na. I guh i tang bel lawmte cina le ekhuam sang deuh om, ekhuam tom deuh bek om in, a sungah a om mi i hihna a kibang hi. Pasian i sut theihna pen, Pasian in amah sunin mi hong bawl i cih cianga i visualize theih ding, i muh theih pak dinga i kideihsak a, i deihna ah a kimu thei pen a genna hi loin, Pasian i sutna pen dina i cih, ama khiang a ciah ding, ama khiang pana hong pai hi i kha pen amah i sutna hi ci nuam hi hang. Halleluiah. Inah hih tengah the image of God in man ci leuleu ni na. Tua leh Pasian i sutna, mihing sunga om Pasian i sutna pen bang hi ding? Dena i gensa mah bangin ah Pasian in mihing pen amah sunin hong bawl. Tua pen not physical feature. I pongpan tadan, i omdan, i gamtat zia, i heksuk hektoh zia, ahi zong i khut, i khe, i mit, i bil, i nakte a gennopna hi loin ah spiritual likeness. I kha pen ama kha tawh a pianzia, a kei leh Pasian pen kha hi, a kimu thei lo hi cih mahmah, i sunga om i kha pen kimu thei lo. Tua a kimu thei lo i kha, amah a lunggulh thei i kha, amah a bia thei i kha, amah tawh a kiho thei i kha, amah khiang pan hong pai i kha pen bek mah Pasian i kisutna hi cih gen nuam hi hang. Amen. The Spirit. Tua amah i sutna, i sunga, mihing sunga om amah a sun, Pasian a sun i cih pen khatna ah the Spirit, kha, nihna ah kha pen i tel dan khat le khat kibang kei na, mihing in kha nei kei a ci zong om thei in. Tua ciang updan, Lai Siangtho i khiat dan, theological view, khat le khat a kibang lo om in, tuate bel gen man kei ni in. Ahi zong i inner person bete Kawlpau in ah a duen lu i cihcih. Ei pen a pualam, i sunglam a mi khat na na om. Paul in 2 Corinth 4 khawngah A pualam mi pen sih ding muat ding manawh a, a sunglam mipa ahih leh nisimin thaksuak den hi ci. Halleluiah. Tua a thaksuak den pa pen hi Pasian tawh a kisun pen. Amen. A thaksuak, a saksuak sei pen. Tua saksuak sei pen lian mah Pasian a sun hi inah. Tu pen inah spiritual authority. Dena Piancil a lian 1 a neu 26 ah Pasian amah suna bawl ciang a Lai Siangtho a vekpi in ensuk man khang in. Amah suna bawl a cihna ah leitung huih lak, tui sunga gamsate khempeuh leitung tungah ukzawhna, thuneihna, authority to subdue. Ukzawhna, thuneih zawh nadinga, thuneih nadinga thuneihna a ci dia, ukzawh nadinga thuneihna a piak khop hi. Amah a sun pen sungah tua authority koih in. Ahang leitang i cih pen, leitangah a bawl i sung penah tua authority ci ding maw? Amah a sutna pen a guang bek hi inah. Paul in leibuk a cihcih, leitung ka om pak nanga buk a cih, lei inn i cihcih. Tua ciang hih i pumpi pen lei inn, i kha i tenna, i kha i omna, Pasian a sun thei pen i tenna ci kik bilbel leng. Hinah Pasian in Adam a bawl laitakin amah sunah a bawl pen bel leitungah thunei zo ding, gamsa le huih lak vangliatna tuamtuamte tungah thunei ding i ci mai dia. Tua i thuneihna pen lam khat pan gen leng, Paul ui kammal gen le hang, Christ is the power of God, Christ is the wisdom of God cinah. Khazih pen Pasian i pilna hi, Khazih pen Pasian i hatna hi cinah. Tua Pasian i hatna, Pasian i pilna ei sung i neih theihna, ei sungah a om theihna pen tua a Kha Siangtho tungtawn hi in. Tua Kha Siangtho i neihna pen Pasian Kha Siangtho le ei kha a kizop tak ciangah tua power le tua wisdom te, tua authority te a kinei thei kik hi in. Pasian tawh a pianzia, a nature a kibang kha pen bek mah tawh kha vangliatna, kha pilna, kha sung thupha, kha sung thuneihna cihte a kinei thei kik pan hi in. Tua mana Jesu i sutna i cih pen i spiritual being, kha nuntakna, i kha pumpi pen hi cih i gennopna hi in cin. Likeness to the Father cin inah a Pa sun. Pawlkhatte a pa tawh kisun mahmah. Mangsan mah a pa tawh kisun lolo. A nu hoih sut. Ci khawm sak, om sa em aw. Oh, hi pa a pa hoih sut. Hi pan a pa siat sut ci khawm sak. A nu hoih sut, a pa hoih sut. Ci kicina hoih sut. A ke sun mel lo. A pute sun. Ci khawm mel. A pa neu sun. Ci khawm sak se ve. Hih tengah Pasian i sutna, a ke Pasian pen ei i piankhiatna i pa in koih pak lai hang. Tua i pa i sutna pen bang hi ding hiam dena i cih mah bel i mel i sa bel hi lo phot. Dena power te, authority te, i inner person i power teng hi na. Tua le tua teng pen koi bangah i nisim nuntakna ah miten kisun hi ong ci thei ding. Hih pan, sia pan sia nun a power la nei kei, a wisdom nei kei, authority nei kei, ei ci a mi ong muhpih theih zuahzuah ding lah hi lo va maw. Tua le hih pan Pasian sun. Hih pa gamtatna Pasian kimu i cih pen lam khat pan gen leng, Mangsan a gamtatna ah Pasian kimu, Pasian vangliatna kimu i cih pen kammal khat tawh gen leng, Pasian mel sun, Pasian gamtatna bang gamta, Pasian sun cihna hi. A gamtatna Pasian kimu cih pen Pasian sun cihna hi. Dena i gen, hong i lo veng aw i Zogam mialpi sunga, bang hanga tu ciang Jesu mel ah lang lo, ci mah. Bang hanga tu ciang Jesu mel ah lang lo. ZBC gam i mapanna tawh CCOC na kisem in, tua CCOC nasem te, palaite i phuah cici ni maw, 1980 le something khawng hi in cin. Tua la i deihna hi ciang ngaihsun pak leng. Khamtung gamah gupkhiatna hong tung, Carson te nupa tungtawnin 99 in centenary pawi kibawlin kumza pawi kibawl. I Zogamah i Khazih Christian gospel pen kum 100 cing. Tua le kum 100 a cing Christian, Chin Christian community sungah, Zomi Christian community sungah Khazih mel a kidawk hiam, Khazih mel i sun hiam cih pen i Tedim Zomi tapidawte sungah Jesu mel a kidawk hiam cih pen bang en ding? Cih hi ta ding ahi ve. Nang Jesu na sun hiam, ken Jesu ka sun hiam? Tua le tua pen bang tawh etteh a Jesu om, bang tawh etteh a Jesu sun, bang tawh etteh a Jesu mel a lang lo kici. I mel hi lo, i tun hi lo, i pawlpi zong hi lo, i upna paizia tawh i kinialnial teng zong hi lo in ah, mite in hong muh tak ciang, aw, hihte Pasian zia in gamta ei, aw, hih pawlpite a kalsuanna uh Pasian gim bang ei, kha gim nam ei, hong cihna pen Pasian i sutna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian sun i cih pen bel Pasian i zia hong ngaih thei a, i gamtatna mi in hong muh tak ciang, aw, huate, hua pa, hua nu, huate innkuan Pasian in ompih taktak ei maw ci a mite in hong muhna pen Jesu mel i latna hi. Amen. Jesu mel, Pasian mel sun. Thuciam Lui sungah mel cih, ahih kei leh sun cih a kilim gen mahmahna pen koite a kigen hiam cih leh, Kumpite sungah, Kumpite masa, Kumpite nihna sungah kilim gen mahmah in. Kumpi khat hong khang in ah gina lo, Pasian zahtak lo, gamtat sia, milim bia, Baal pasian nungzui khat a om khak ciang a nuai-ah bangci gelh hiam cih leh, a pa David sun loin gamtat, Pasian mai-ah gamtat sia a ci se. Tua mah bangin Judah kumpite zong pawlkhat a hoih om, a hoih lo om. Tua a hoihte a gen tak ciang a pa David sunin Pasian mai-ah a hoihin gamta a ci se. Tua i tak ciang David sun i cih pen bang a gen nopna, David sun lo i cih tak ciang bang a gen nopna? Hih pa a pa sun ei, hih nu a pa sun ei i cih tak ciang en i gen pak pen i mel, i tun khawng, i tha khawng, i kammal, i awsuah dan, i paunop dan khawng le i aw eu maw, un maw, dak maw, manlang maw cih khawng a, hih i bil i zak le i mit i muh ciang tawh i gen a. Ahi zongin i pa i sutna taktak pen bel amah i lungsim puak i neihna pen ahi. Halleluiah. Halleluiah. Pa Khan Hau Khan thei tek ni in ah, Pau Pek pa maw, pi dawt ah. Hong nusiat lai-in kei zong a live en kha kai ve. En kha in ka pa pen a lungnem mahmah in, ko ni khat ci, a ta teng, ka nu tawh ko teng kitawng ci, kitawng, kam kinial, kihehsuah dekdek. Ka pa pen dai tak a om hithiat in ah, tua a piahtana ah pen a pa kihel lo, ama mawhna pa lo ci mai ni. Pa lo. Amau tawh nang hih teh, nang hih teh kici kei dan ahi ve. Tua le a pa in bang ci hiam cih leh, aw, tu teng sem poh keima hang hi ei, keima khelhna hi ei, keiman ka zi ka tate hoihtak hong makaih zo lo, thu hong hilh zo lo, lam hong lak zo lo ka hih manin keima i kisapna hi ei, hong maisak vo, ci suk ziau in ah, a zi a tate kitawng nawn lo ci ve. Hi in ah, tua pen example in ah upama in a la hi leng, Pa Khan Hau Khan pen a lungnem, a innkuante mawhna, amah mawhna khat zong kihel lo pen kei mawhna hi ei, hong maisak un cih theihna pen ama i image ahi ve. Pau Pek in a pa sun maw, sun lo maw ci pen aman a innkuan a manage kik tak ciang, a zi a ta tawh a kizop tak ciang, a lawp a gual tawh a kizop tak ciang, a pa ren, aw, hih teng khempeuh keima mawhna hi ei, keima thanemna hi ei, cin a cih theih leh min, aw, Pau Pek pen a pa zong tua bang ci ngei, a pa sun ei kici ding ahi ve. Tua ciang a, tua ci het kei leh la, aw, Pau Pek in a pa sun kei ei kici ding ahi ve. Tua ciangah i nu sun, i pa sun i cih pen i behavior, i attitude, i lungsim puak, i thu ngaihsut zia, i thukhentat zia, i inner person, i sunga om hong tawsawn, Pasian tawh i kisut theihna pen i sunga pa ahih mah bangin i nu i pa i sut theihna zong i lungsim puak zia, i ngaihsut zia, i thukhentat zia, i lungduai, i lungtom. Bang hangah Jesu tu ciangah a melah kilang lo khamtungah cia la phuaktel a cih mah banginah Jesu i sut nading i khamtung gamah tua pen Khristian kum 10, kum 100, kum 1000 i phak man a Jesu a sun ding hi lo inah, tuni inah i lungsim puak, Jesu lungsim puak i neih leh Jesu a sun ding i ve. Halleluiah. Halleluiah. Philippi a lian 2, a neu 5 pan 11, 12, 13 sungah kigelh suk inah Khazih lungsim puak kici inah. Tua Khazih lungsim puak aw, amah pen Pasian hi napi inah, Pasian lim teng nei sitset napi inah kiphasak lo inah, Pasian dembawl lo inah, sih ding nangawn dongin teel. Min khempeuh haksatna penpen, kiniamkhiatna penpen a kizo ahih manin min khempeuh sang a sang zawn kibawl hi. Tua pen Khazih lungsim puak kici inah. Khazih lungsim puak a neite pen, lamkhat pen leng Khazih a sunte ve. Halleluiah. Tua ciang Khazih i sutna, Jesu i sutna, i pa i sutna, i nu i sutna. I pa i nu a gilo mahmah khat ahih leh, mi tawh a kitawngtawng khat ihih leh, ahih leh ei zong amah banga a gilo mi tawh kitawngtawng khat ihih leh bel min a pa a sun hi ci lel ding ahi ve. A nu a sun hi. Tua mah banga i nu i pa mi tawh a kilem, Pasian zia khat a nungta, aw, a pa a sun hi kici ding. David, a pa David sun a, a pu David sun a, a pu David sun lo a kici in. Tua man Pasian. Tua a kicih tak ciang tua kumpipa in a mel David tawh kisun kei cihna hi loin, David bangin Pasian tawh a kizopna, Pasian i lim ama nuntakna kimu hi cihna. Ai cia tuni Pasian i sutna pen bel i gamtatna, i lungsim puak, i attitude, i motive, Pasian ading na i sepna ah, mipi ading na i sepna ah, innkuan gam le lei ading na i sepna ah Pasian zia a kimu hiam? Khazih i lungsim a kimu hiam? Bang hang Jesu tu ciang kimu lo cih pen, Zogam i community teng et tak ciang i lungsim puak pen Jesu lungsim puak tawh kibang mel lo cihna hi ve. I cih le cih le sang, sang, Pasian sun lo in a sang hong kisun. Tua pai sun zong Johan a lian 8 a neu 40, 44 khawngah, note na pa uh dawimangpa ci kim giap in. Pharisee-te. Bang hiam cih leh a Pharisee-te lungsim pen Pasian lungsim sanga Satan lungsim tawh kinaisa zaw. Hi ziau eh ve. A Pharisee-te pen ki a nei kei hi tuan lo ei maw. Ei sang zong pong zaw kha mai ding. Norway a ka nupite in a kha pil thei mahmah in a bang gen hiam cih leh, pawlkhat pen pong sim chu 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 in a, a sunglam na hawm khiukheu ci sa. Na hawm khiukheu. Pawlkhatte tak ciang pong khol lo in a, a sunglam pen na taksa mah liahliah thei ci sa in a. Pasian i sutna, Khazih mel i latna pen bel hi a pualam ah a kimu pen i kizep zia zong hi kei, i thugen siam zalzalna zong hi kei. Kei bang kigen teh leng i music tum siamna, i la phuak theihna, i thugen theihna a bangna hi kei in, i sung pan a phulkhia, tua pen Pasian deihna bang a phulkhia, Pasian zia le tong a kimuh a leh tua pen Pasian a kisun hi hang. Halleluiah. Tua ding mimal khat kim ciang Topan thang pe ngiat hen aw. Hih tengah mihing kici in a laizangah mind om ding, lungsim, spirit om ding, kha, body, pumpi om in. Body is not mind. Spirit is not mind. Spirit is not body. Mate, kha pen pumpi hi lo. Pumpi zong lungsim hi lo. Lungsim zong kha hi lo. Ahi hang kha pen mihing mah. Lungsim zong mihing. A kigawm khop tak ciang mihing. Pa, Tapa, Kha Siangtho cih dan mah a, a vekpi a Pasian hi. Ahi hang Tapa pen Kha Siangtho hi lo, Kha Siangtho pen Pa hi lo. Ahi hang Jesu la Pasian, Pa la Pasian, Kha Siangtho la Pasian cih dan a. Thumgawm Pasian i cih mah dan a, thumgawm mihing khat i kihi na. Hih sung pan i gen nop ah, i body pen, mihing i body pen Pasian tawh kisun thei lo. Pasian, Mosi in a el lam pan mu ngei cih bek hi na, tua zong koi tan pha, a pi bangzah pha ding cih zong a tua lian zong a kigen thei lian hi lo ahih cianga, Pasian i sut theihna pen bel Mihing hi lo. I mai i cacca i khuak i a tai zalzal pen. Mi khem zalzal thei pen hi na. Tua zalzal pen tawh bel Pasian kisun ngeingei lo ding hi pah lel lai ve. I kha, i sungtawngah om i kha penin hih i mind hong puah dingin, i mind hong kihel tak ciang i mindset hong man dingin, Pasian i Kha Siangtho i deih dan dana setting kibawl pha dingin, aw hih pen tua ci ding ahi maw, aw tua pen ka hih ding ahi maw, aw ka hih loh ding ahi maw ci i mind pen kisetting kibawl kik ding. Tua tungtawnah i pumpi hong gamta dingin. Tua ciah Pasian i sutna pen hih pan kipan thei lo, hih pan kipan thei lo. Amah a sun i kha pen mah pan kipan ding hi. Halleluiah. Tua hi mah bang amah i pat nadingah a kitangsam penpen i kha ahih maninah a photphotin i kha pen Jesu Gumpa le Topa sangah Kha Siangtho tawh a kisukha, Kha Siangtho i tenna kha ahi loh phamawh ahi ve. Amen. Pasian i sut theih nadingin i kha pen Kha Siangtho tawh pumkhat a suah lo a, mihing in Pasian kisun thei lo. Amen. Likeness to God ci leuleu ni, dena a patna lamah i gengen tun sut kik ni na. Piancil a lian 1 a neu 26 ah. Mihing pen ei sunin bawl ni, amah sun, our image ci. In our likeness. Thuneihna. Genesis 3:22 ah. Tun mi pen ei hong bang sia le pha thei ta ci leuleu. Hih tengah step khat kah ni na. Pasian i sut theihna pen i kha sungah dena, i message a nunung pen a gen leng, Jesu Kha Siangtho i sungah om tak ciangah i kha in Pasian sun thei inah, tua tungtawnin i lungsim kikhel ding, i lungsim kikhel tungtawnin ah, i nisim i nuntakna i gamtat i luhek kikhel to ding hi inah, Pasian a sun thei pen i kha i cih hi. Tun Na pa za a tuh. Aw. A pa tawh kisun ahi. A gamtat. A pa dinmun a susia hi. A nu zong a susia hi. Hih munah Pasian in amah sun a cih pen a hoih lamah sutna hi lo inah, ama mun a tuh a gen nopna hi inah, a khasiat mahmahna tawh a pau hi. Aw. Hih a pau khit ciang bang hi, hawlkhia hi ve. Aw, kei sun thei bawi, koi, ci lo hi ve. A masa bel, amah sun le, aw, hoih mahmah ei, lungkim ing ei ci hi ve. Sut khatna le sut nihna om hi ve. Pasian pen decision maker hi ding inah, en decision maker hi nuam, Pasian tangah. Thuneipa hi nuam. Hih tengah a kician ciang deuh in gen le hang, knowing good and evil. Sia le pha khen thei, sia le pha khen telna ci inah, kei bang ka tan 10 lai ci dingdang le hang. Dingdang tan lai peuhpeuh ka tan 10 lai. Niang lo tan ah thei. Woo, sisi dong ah. I khua suang khan nang, tu bang nu second na. Teti pang ding. Thoi lian. Gentehna khat gen. Khangno hun pen hi dan a, thupan ci khawng kisia zel ai ciang a, man. La su la thang khat sim pa ciang gentehna khat pan khawng ai ciang. Nidang lai pek in a maw, a ci le a gei a, siama Lun te pawi nungak lai hian ci, siama Lun le, siama Cing Ngaih Lun le, Ning Lam Niang. Tu khawm. So, ka dang, nidang lai pek in a maw, a ci. Nuai ta ving veng a sawt tuak sang ei ci. A bei pa ding ut dai. Tu ci kei lo, nidang lai pek ka ta 10 lai. Ka tan 10 lai in ah, ka tan 10 lai ka cih tak ciang i tan 10 phatsa oh pen kibang lo ciang maw, ko hun lai ah pen bel, zarga on thu ci, sakapi maw, sakapi bu kisin in kabia bu ci om in, zi le pia zat ci khawng om in maw, tua sungah pingya ci khat thulu na om ciat ciat. Tua sung pana ka lak mahmah bang om hiam cih leh, pingya i cih pen a kau a so wuiphan khoicha tat cin ci mah. Ai na, pilna pen a sia le a pha, hih sia hi, hih pha hi ci a khentel theihna pen pilna hi ci mah lua hi na. Zong Pasian zong thupi ka sak, pil ka sak veve. Tua sang a sang zaw pilna hong pia lo ai cia bang behlap lai hiam cih leh kei a dingah a laibu sungah pau lo. A sia a pha khentel theihna bek pilna, eno, a sia a pha khentel theihna ciang bek pen pilna hi nai kei in, a sia a pha khentel thei dingin a, a pha pen a gamta ding hi lai lo. A khentel thei bek pen koi i pen pilna hi lo, aw, hih sia hih pha hi. Halleluiah. Kinga lo. Hih sia hih pha, a pha pen gamta theihna. Pilna degree bangzah thuak 70 i nei zongin ah, a tua a hoih le a sia i khentel theihna tawh man lo dingin, a hoih bang i gamtat theih kei le tua i pilnate a mawk ngai. Mi phattuam nading, ei phattuam nading, community phattuam nading, Pasian gam zai nading a i pilnate i zat theih leh bek i pilna a manpha hi. Tua pen ka gen nopna a sia a pha khentel theihna cihna. Hih tawh kibang ci mai ni. Ahi hangin ah, a sia a pha khentel thei cih sangin ah, hih sia hi, hih pha hi ci a, a decide ding, a judge ding. Hei, tua hi kei uh, hoih kei ei. Hei, tua sem uh. Hoih ei. Sia Sangpi la mang le, ခံစားချက် တို့ မကောင်းပေမဲ့ ကိုယ်တော့်ကို ချီးမွမ်းမြတ်တယ်။ I nuntakna, i lungsim nuam het lo, i nuntakna hamsa mahmah, i ပတ်ဝန်းကျင် ci, i ပတ်ဝန်းကျင် ci a ni. Hai, bialbial keng. I lei khawng awk kei tai, Kawlgam tawh kigamla pian tai ciang. Antenna mih pha lo maw Kawlgam tawh. I ci ni hoih lo. Hanghang le hang nuam. Lum bikbek ding kuamah tawh kiho se kei leng nuam. Ahi hang tua hun lai ten, oh, Pasian hoih veve ei ci a, Pasian i phat theihna pen Pasian deihna hi ve. Halleluiah. A tua pen dingah Pasian deihna hi in. Hoih ai ve tua pen. A hoih ai ve. Ahi hang ong mawhsakte, ong kokote, kei zong ka ko kik thei lel ve, ka mawhsak thei kei le, ka mawh nang zong, kei zong ka zong thei ve le ci-in. Amau bang lianin nang zong gamta le cin zong gamta thei nai ve. A gamta ding pen nang. Ahi hang hih hoih ei, hih hoih kei ei ci a label a tat ding pen nang hi lo, Pasian ei ve. Halleluiah. I gamtatna pen ei le ei khatvei ciang ki excuse ziauziau ve, ei le ei. Pasian hoih sa le lente. Ama mina ding hi lo. Zani thu ngen khin le leng, tuni bel lem le lente. Ei le ei kimaisak, ei le ei laihuan ki-ongsak ziauziau i cianga. Tua laihuan a ongsak ding pen ei hi lo, amah. Halleluiah. A khentat ding pen ei hi lo. Tua i cianga i nisim nuntakna ah den a i cih mahmah, i nisim nuntakna ah hih knowing good and evil i cih sang judging everyday life maw. I nisim i nuntakna thu a khen ding pen ei hi lo, Pasian ahi ve. Halleluiah. En ei nuntakna zong en khen nuam. Ei gen lo mi zong en khen nuam lai ve maw. Mi mawhsak zuauzuau. He, hua pa, Pasian dinmun a lai. Tua pen Pasian heh penna hi zaw hi. Halleluiah. Pasian i hehsak nop kei leh mi zong judge lo ding, ei zong ki judge lo ding in ah, a judge pen Pasian hisak den ding. Amen. What does knowing good and evil really mean? Sia le pha theihtel theihna cih in ah a khiatna bang taktak hiam cih leh, den a i gensa mah, defining on your own what is good or evil. Bang sia hiam, bang pha hiam ci a nang hoihsakte sia ci ziauziau. Sorry, nang sia na sakte sia ci ziauziau in ah, nang hoihsakte hoih ci ziauziau. Tua pen sia le pha theihtelna a cihna hi in. Nang hoih na sak khempeuh pen Pasian hoihsa het lo ahi ve. Tua mah pen nang sia na sak khempeuh zong Pasian siasa het lo. Saul kumpipa in tuutal thau, bawngtal thau teng, keel thau teng a hawi, a thah loh pen bang ding hiam cih leh Pasian biak nang mah ahi ve, mehal biak nang. Pasian mehal biak piak nadinga tuutal thau, bawngtal thau teng a om hoih lo maw? A hoihna. Hoih e. A tua teng zong ei bang din tuah leng lungdam pawi an ding. Lungdam pawi sa ding ci mai ni. Lungdam pawi sa ding, tua teng khawi phitphet i ci a, i pawlpi budget zong tampi tak save ding e. Tua tangin ah building tua lei ding, music van lei ding maw, media teng behlap ding maw, tutphah biakinn thak a building fund a ding behlap to ding hong kici ding e. Hoih ahi ve. A Pasian in hoih sa lo ahi ve. Mihing muhna pan i pawlpi upaten siapa aw tua pen tua ci mai ni, Pasian a ding hi, Pasian in hoih sa le lente. Tam mahmah i gamtatna nisim ah. Pasian in hoih sa le lente ci lo ding in ah, tua pen ei hoihna sungah Pasian a kaitum i ve. Saul zong tua ahi ve a kiatna. Tua cianga hih hoih maw hoih lo maw cih pen ei a khentat kihi den kha pahpah in, tua pen bel sia le pha theihna tungah Pasian heh. Nihna ah, seeing with your own eyes, not with God's eyes. Na khat peuhpeuh pen en ei mit tawh en kha. Ei mit tawh et khak pen a poi, poi cih taka poi. Poi lei lawm. Liphiu in ah, a album nihna Pen le Awtan cih album hong paw tunga dio la hi in ah, Night People a ci pen e. Yeah. Rock a. Tin i nak uh nga va ci sai ve. Na bil hong kawm in ci sai ve. Tua bel a zawl la hi in maw. A tua i a feel aw pen hoih sa mahmah kai ve. Na bil hong kawm in. Na mit hong kawm in. Pastor pa tapa khat zigu. Zigu a inn uh tunpih. A pan koi maw ci a zigu et a leh hoih sa lo. Hoih sa lo. Ama hi peuh leh a mit in a langkhat ente pawl maw. A langkhat ente pawl. A lawmlawm guk le zong a hoih guk bek ding. Ei nangawn hoih tak et nop loh pi ci. Ci sak in a tua le a tapa bang ci dawn hiam ci leh, pa, kei mit tawh en lecin, kei mit hong kawm lecin hoih mahmah hi ci se. Halleluiah. A tapa i mit a hoih mahmah hi mawk ei ve. Kei mit hong kawm lecin ci se. Nang ing hi o, keimah ing hi, ken kei ing in lemlel a ci ei ve. Halleluiah. Tua ciang khat vei tak ciang en ei Ei muh banga Pasian musak nuam e. Sia Sian maw, Full Gospel, sorry, Far East. Na khut le na khe hong hisak in. Mai ta. Na deih hong, nang deih bang hong deih theisak in. Ok. Na muh bangin hong mu theisak in, na deih teng deih theisak in, ci ai ve. Tu ing ai ve. Pasian aw, kei deihte hong deih o, kei muhte mu o ci ing hi lo in ah, ama muh bang, ama deih bang i deih ing thupi ai ve. Halleluiah. Tu pen Pasian i sutna ai ve. Sia Pau pi le Sia Pau mate Teizang pau tawm zang sia le. Vasin. A poi lai khat soi leng maw. Ai se ve. Ti taktak leng tawng ti leng om ai maw. Ang ka ciang Langzang khua crusade ba bawl a ka Teizang pau tawh ka pat dep le a lem lo tampi om. Koi lai le di tawng ei cia. Lem khin sa maw. Tedim pau ma lem zaw. Pasian thu soi nang. Lai Siangtho hang maw. Lem lo. Seu sau lai sa. Thu ngen khawm. Pastor pa le pawlpi upate a deihna kibang lo. Pawlpi upate sung pan zong deihna kibang lo. Khangnote deihna le nupite deihna, upate deihna kibang lo. A vekpi uh a thu ngen vive. A deihna kibat loh tak ciang, ei deih dan ah a deih lote pen Pasian deihna langpang kici ziauziau kha in. Ei deihna pen Pasian deihna a kipongtun kha pahpah in. Ei hong mudahte zong pen Pasian in a mudah dingah kituat kha in. Ei hong itte zong Pasian a it pah dia tuat kha in, tua hi ve. I kitelkhelhna a piang baih mahmahna. 2005 kum Yangon a te nawhsepa, tua khawm Seli pa khawng i ta in cin. Tua, oh, hi tua tun 18 hi ta maw. 2005 lai, hi na kei a duan zimu hi na, bawlung sui, kei, a bawlung bel siam lo. A sia pau pi sang bel siam sa sa. Kuai ta zani, kan gen hi na, Pau Mun Sawm Mang. Sia Pau Khai bel, Sia Kam bel, bawlung sui bel, a sui siam kei ci. Kham Ngaih Mung in ah, siam mah ci, a hun kibang lo. Hi le ve. Ko hun tak ciang a, Pau Mun Sawm Mang te a sui kham lo. Le, Sia Kam aw nak siam kisa khawng a sui nong goal. A ci tai na. Leitung bup champion le ve tai tua pen mah. Hin. Pasian i sut nang en ei deih Pasian in hong deih ing sa in. Pasian i muhdahte i muhdah ciang, Pasian itte i it theih ciang Pasian a kisun hi. Ei deihna tawh a kibang loh tak ciang en Pasian a deih lo, Pasian a um lo dan tuat in. In cina dena a te no sep a van gen kipak ning ina hata khat in. Hata pian la pilna om mahmah khat. Tua bawlung sui ina semi final hiam aw cing. Ci kei Zotung le Lautu hiam aw hi cing a kisui. Tua le mi a thapi ziahziah, mi a tul sim phial a om kei. Tua le a Zotungte i pawlpi upa khat, kei mel hi dan a siate makaite khat ban a hopih hi dan a. Hopih thu khong dong. Ina tua pa kiangah, nang kua pawl pan ci, kei Zotung pawlpi pan hing ci. Na pawlpi tena a khatna ngah leh na ut hia, ngah leh na ut hia ka ci leh ut mah ci. Na pawlpi un a khatna a ngah nadingin thu na ngen hia ka ci leh, ngen lo ci. Bangci nang na pawlpi khatna ngah ding deih lo maw ci, deih e ci. Tua leh deih napi in bang hang ngen lo ni a ka ci leh, na ngai lo ci. Hih tengah pawlpi vive hi in, Pasian thu um vive na, Tuiphum pawlpi vive na, a vekpi uh a thu kingen tek ding, pawlkhat bang antang ding ahih ciangah ken ngen lailai leng Pasian a lohsoh lua ci. Pasian a lohsoh lua ci, a sut a khat bek ahih ciang maw. Tua leh nang bang ngen ka ci leh, hoih takah a kimai theih nading uh ci leh. Halleluiah. Siangtho taka kimaih theih nading a siam pente man a ngah nading hi lo. Halleluiah. Tua lungsim nei leng hoih sa peuhmah ka hi, Pasian lungsim hi tuate khong. En ngah khin pen en ngah khin leng ut e. Tun tu laitakin a naingan yi i gen lo hai ci gen pan tu laitak i Kawlgam, Zogam Chin i en pak leng PDF le SAC, a ke PDF le ZRA ci mai dia. A huate zong Pasian mi, hite zong Pasian mi. Hih teng khempeuh sikin heh no i cih pen Pasian deih tuan lo ding. A tua ei mudah khempeuh Pasian a mudah ding sa i cianga, a mudah ding a deih bawl i cianga. Tua mana lem lo, enna pen ei mit tawh en kha pah pan Pasian mit tawh en lo. Pasian na ka sep ci dengdang leng kia din gen tham nai kei na kum 4 kum 5 khawng hi panin a ka lungsim sungah kei le kei koi dana self discipline kilam ka hiam cih leh thuaksa khat peuh om tak ciang a thi ka piak theih loh ciang Paul hileh hih munah bang a pau tam? Jesu om hileh bang a sem tam? Dena Jesu i bil, Jesu i mit, Jesu i lungsim i kawm, Paul i lungsim, Paul i bil, Paul i ngaihsutna i kawm theih tak cianga a sia le a pha pen tua tung pan a ngom pan dingin en tuate kawm man lo in ei lungsim tawh sem ziauziau i cianga tua pen bel Pasian i sutna lak pana Pasian i hehsak man mahmah hi a ci nuam hi hang inah, inah hong cing kuan inah hih tengah understanding cinah, hih tengah knowing good and evil pen understanding mah tawh a kammal kibang cinin maw, Paunak 3:5 pan 7 ah. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in ci. Theihna suanna pen dena Pasian a hehsak sia le pha theihna pen mah ahi ve. Ei theihna suan ding deih lo. Amau theihna tawh kalsuan ding ang kipan a cia Pasian in Eden huan pan a kick out hi lel lai ve. Kei bel hih thei ngei, hih thei ngei. Ei theihna tunga dinna. Na lampi khempeuh Pasian ap lecin aman lamtang takin lak ding hi ci hi na. Do not be wise in your own eyes. Nang le nang a pilin kimu tawm kei o ci. Halleluiah. Gen le hang ei a pil pen vive. Facebook tung message a koi a pil vive. Kua man la pil hi kici ngai lo. A tua ve poi. Fear the Lord and shun evil. Sia, Pasian kihta inla siatna pelin kih in ci. Halleluiah. Pasian zahtakin siatna kih le hang maw, min pil hong ci kei zong Pasian in pil hong sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Pilna kipatna in Topa zahtakna hi ci photphot hi ven. I kampau ma in, mi khat i ko ma in, comment khat i gelh ma in Pasian zahtak photphot le hang a hoih lote kisem ngam lo ni a ci tua pen automatic a damdam a kipil ding kithawi tai ve. Halleluiah. Amen. Pilna pen huan degree tampi i ngah ziazua man hi loin i sung pana Pasian zahtakna le thusia muhdahna pen pilna hi na. Tua pen, oh, ka tapa in ama theihna, ama muhna tawh kalsuan kei in, kei zahtakna tawh kalsuan hi a ci tai ve. Halleluiah. Tua pen Pasian i sutna hi in. Tengah, I'm the way. Kei pen lampi hi ing ci cianga lampi, lampi tak, lampi tot theih ding tampi tak om. Ahi zong, I am the way, kei pen lampi hi ing. I am the truth, I am the life. Pasian pen lam khat pen en leng a thu nei nuam mahmah khat ahi ve. Ama thu bek thu a sapa. Poi mahmah lam khat pen. Ei lungsim khong hong dong zel a hi ding hin. Ka tapa nop a sa tam maw, ei nopsak le nopsak lo khong hi photphot, kei a zui photphot tun a ci hin. Job pen a lawmten mawhna nei na hih man hi. Mawhna nei kei lecin Pasian in mawh nei lote hih bangin bawl ngei kei. Nei kei veng aw, ka kisuan lang om vet kei a ci. A kiciam ngam sinsen hi Job maw. Kiciam ngam sinsen. Mi zi mi ta mawhpih nopna tawh ka ettak mah le a ci ngam hin ma lawmpa. Ei a tawh kikhai sang. Amah zong mawh kisa het lo, kisuan a ding nei lo. A lawmte la mawh, na mawhna hang i kinialnial, kinialnial. A lian 2, 3 le 5, 7, 9, 10, 38 dong kinial ahi ve. A lian. A tua teng pan a tawpna ah Pasian in dawng hiathiat cin ah. Nang a man e, nang a man kei e, nang mawh mai nawh cei, cia tuate discussion teng peuhmah khat zong comment pe lo e. Discussion a lian hi zah ta, page tampi tak e. Pasian in comment pe het lo in ah, bang ci hiam cih leh, van le lei ka bawl lai nang kong dong hia ci lo. Halleluiah. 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 No i phunphun te khiatna nei kei ken, kei deihna tawh ken ka gel hi a ci lele. Halleluiah. A thunei amah ahihna lak ai ve. Tawng lo in ah amah ahihna lak. Tua gamsapite thatna ka got lai-in, ni kha aksite ka bawl lei tua, sutsuk zia, zia, sutsuk zia. Nang tua lai-in, nang theihna hih teh, na khut let pai la, ang dawng sin aw. Khelbawl mahmah Pasian zong. Na thei hiam hih ka bawl lai-in, nang kong dong kha hiam, na thei kha hiam? Aw, pau ngam nawn keng ei, ka muk ka ci pa ci se. Den a kephasak kangkang pa pen a tawpna ah nidangin Pasian pen ka bil tawh ka za bek a, tun ka mit tawh ka mu ta hi ci. Amen. A nunungah Pasian in amah ki-introduce sitset in ah, a comment teng uh khat, sorry, a ki-discussion teng uh comment pe vet loin, amah le mah ki-introduce ziau in, tua tawh mansak in ah, a lawmte kiang pai, "Hei, no teng thum. No teng thum. Kei hihna nong gen a loh man kei. Job i hong gen dan man zaw," ci se. Halleluiah. Amen. Tua ciangah Pasian pen en ei muh dana en determine by a khentat kha pahpah in, Pasian muh dana i muh theih ding thupi in ah nai sat lian maw? Ok, hih thukhupna dingin ah cipak zual ni maw? Den ciang i zop ma in ah. In ah. Singgah lo vet ni. Singgah lo vet ni in ah. In ah, 12 lang a khawl ding ci, nai ma kipan kik ding a le. Nai khat, khat lang maw, nai khat sung break maw. Singgah na nek uh leh si ding ci in ah. Hih pen zong i crusader te le i camping speaker te tentan piakna loh theih lo a, i gen khak zel le i gen a kul den hi in ah. Singgah na nek uh leh si ding ci. Tua leh a si na ci leh si lo. Tua leh bang si ci, a kha si. Tua leh kha la si thei lo ci zel. Sial a pat lek e. Na nek uh leh si ding ci. A si na ci, si lo. Tua leh Pasian zo khem maw ci, khem lo. A si na si. Tua leh bang si, a kha si. Kha pen leh eternal by a, a si thei lo pumpi si a. Tua ci kha si i cih pen i a gen nopna ci mai ni na. Dena Piancil a lian 1 a neu 26 ah, amah sun ah a bawl pen, ama i authority, Pasian i identity, Pasian in ama vangliatna a power teng a rahsuah a koih hi in. Ama thu in gamtat ding hong teel tak ciang, good and evil, thukhentat tawm thei ding, my life, my choice, human right i cih ci e. Pasian in bang deih hiam ci en lo in ah, kei suahtakna ci a, amah le mah lampi sial tawm nuam, ama khuak theihna tunga ding dinga hong kipat tak ciang Pasian a heh hi bekin. Tua a heh cianga Pasian hawlkhia in, a hawlkhia tak ciang, Eden huan mah kihawlkhia in ah, tua tengah teng in ah cih ziau sangin a poi zaw pen bang hiam cih leh, Pasian i God a sunga authority, Pasian a sutna identity pen sum mai ve. Pasian lakik mai ve. Ake, Pasian lakik ci ding maw, Satan in sut i ci dia, a tel nop zaw ding in ah. Lost spiritual value. A kha thu tawh kisai a, a hamphatna, a kha i a vangliatna, a thuneihna teng khahsuah ai ve. Nihna, thumna ah, lost relationship with God. Pasian tawh a kikholhna, nitak sima Pasian tawh kiholim in ah, kifellowship cih om nawn lo lian ai ve. Lack fellowship with God. Pasian tawh a kikholhna, a kihona tatta. Nupa hi dingin ah, kiten zawh kum 10 bang pha khin ding, ya, lawm niangnote mah ci ziang ni na. A kingai mahmah kiteng i hi na, tanu tapa tampi tak nei, tu bang nei kei ta, ci mai ni. A yang vai khat peuh tawh hong kilem lo dingin, lupna khat tungah lumkhawm dingin kiho nuam kei leh baih het lo ding. Inn khat ah tengkhawm dingin ah kimu nuam lo. Hih lamah zong tam in cin ko lam khua zong om thei inah nupa la hi buang. La kikhen taktak nuam lo, la kiteng nuam lo. Khat a lut ciang khat phusuak. Sei ngei zong ci ve nang. Sia Thang Lam Mung in bang ngen hiam cih leh, kiten cih pen kingai lua i cianga, nih lupna ka den pen bang a langval awng ci sa. A langval awng i sa la awng di dia. Kum sau pian ta, kum 10 bang phak tak ciang kilem lo kitawng thei tai cianga, a nawl tuak a lum inah lupna pen neu lua ci maw. Neu lua in muaiza bang pen kikang i cianga, kikang tuak puanza nih silh ciang lem sam lo i cianga khat silh khawm in kikang i cianga guitar hau bang citcat ci sa. Pumpi a kikhenna sanga lungsim kikhenna pen na zaw ahi ve. A si hi vet leh lem ci ve sam kei na. A si vette pen i phawkna lem zaw vet e. Nupa ahi zong i tu i ta i unau khat ahi zong aw si inah aw phawk aw ngai tak ngei ci khat vei kap inah tam lo inah man ta. A si lo vet innkuan khat tak la om buang inah kiho vet lo ci pen hin gim mahmah ahi ve. Adam le Eva zong si vet le ahi ding. Si lo inah a kizopna kitat ahi ve. A spiritual blessing teng, a spiritual value teng, a spiritual identity teng, a spiritual power teng nei nawn lo ahi cia Pasian tawh kizom thei lo. Then again, Pasian a sutna teng bei ahi ve. Pasian a sutna teng bei. Tua ciang lam khat pan gen leng, i thukhupna ding i ci tawh minute 5 ci tawh le lo tai. Pasian in Adam amah sun a a bawl pen Eden huan pan a suihkhiat inah amah sun nawn lo sa a phusuak ahi ve. Adam in tua cia mi khempeuh Pasian in amah sun a hong bawl i cih pen den i gengen i physical hi lo, mit a kimu thei pen hi lo, i sunga kha pen i cih mah banga i sunga i kha pen Pasian le mihing a kizopna a kitatna pen Pasian in amah tawh kikhen. Ok, hi gen vet lai ni maw. A tawpna dingin ah lost the image of God. Pasian i sutna i mel. Bang hanga tu ciang Jesu mel a lang lo i cih mah banga kuaman Jesu sun lo. Zomite Jesu a sunsa a sun lo tam zaw cihna hi ve. Adam le Eva in ah bang hanga Eden huan panin ah hawlkhia hiam cih leh, Eden huan pan hawlkhia cih pen lam khat gen leng ama i presence, ama i ompihna sung pan a hawlkhia hi. Leitung pualam ahi sese kul lo, mihing i nuntakna sungah zong i ki-it mahmah kim lai, nang tawh kiho nuam nawn kei ngei i cih pen, siamah nu bangin tu hong ho nawn kei ning a cih pen, hong ho nawn kei taktak leh pen a nuam het lo ding ahi ve. A innkuan khat i hih lian loh hang maw. I cihnopna ah a hopih nopnop lohna pen ama present pan a hawlkhiatna hi in. Tua pen lam khat pan gen leng Eden huan pan hawlkhia i cih sangin Pasian in ama ompihna sung pan hawlkhia, ama huangsuak koih nawn lo cihna hi in. Broken relationship. A kizopna uh kisia, a kizopna uh kitat ahih ciangah a mang, ama huang sung pan mang. Bang mang, bang sum, authority sum, a power sum, Pasian kiang pan a ngah glory sum. Tua mawhna le Adam mawhna le kei bang kisai kici kha inteh, ahi zong mihing lungsim sungah Pasian i deihna bang taka justice om lo ahi ve, mihing sungah. Pasian deihna bang taka honesty, faithfulness om lo. Tulaitakah i lungsim, mihingte lungsim le Pasian i deih lungsim tawikhai le hang hihte om lo hi lel. Tua Adam i mawhna le kei bang kisai i cih khak ciang hihte a om loh nungsang Pasian a a kinei nawn lo hi lianin. Tua om lo ahih manin i mihing lungtang sungah Pasian deih itna, Pasian deih daihna, Pasian deih nopna cih om lo. Adopted Satan's image, bear opposite of godly fruits. Tua mana Pasian in amah huang sung pan hong kick out tak cianga Satan in hong dominion ci ding mah, hong uk in, ama zia teng hong pongtuen in, na pa uh dawimangpa a cih mah Satan kinei vemvam pai lo na, hih pa dan a pai hi vaw i cih dan a maw. Pasian a sun sang Satan a kisun pen kitam, kitam zaw. Pasian sut ding pen Jesu in i sungah mun hong ngah in Kha Siangtho in damdam a hong puah ciauciau, hong puah ciauciau, kal khat kal nih ciang hong puah ciauciau bek ciangah Jesu tawmtawm a kisun kiaukiau thei pan bek ding hi in. I original value pen Satan a kisun hi gimgim mai ve. Pasian i sut theihna pen i kha hi. Pasian i sut kik theihna zong i kha hi mah bangin ah Adam in Pasian a sut lohna, a sutna, a khahsuahna pen bel Pasian tawh a kizopna, a kitatna, authority, power, glory teng a sutna, Pasian mel a sutna, a khahsuahna, the presence of God panin ah a pualam a omna. Tua teng a thu masa cin in ah, den ciang zom ni in ah, tua teng mimal kim Topa'n hong tel kim san in, Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ngiat ta hen aw le, lungdam ei. A nekna ding. Lungdam a ngei le maw. Tun ah sun an nekna hun hi, hi cin ah, i ua sungah kigual in ah i an teng mah ta tu i ei zong hi lamah tawi phei na maw, hi sungah sabuai om ci zia hi na. Tua ciang hi na, hun man khit ciang coffee khawng hawm in a maw, nai 1 le lang in a kipan kik ni maw. Ken lungdam kohna le an nekna thu ngen ning. Topa lungdam ung ei, tu zingsang hun masa nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam mahmah hi. Tuni-in nangmah kong sutna uh ahi zongin ah, nangmah sutna panin ah, Pa Pasian, sut nawn loin nangma gal ka suahna uh tomcing na nasempa Sia J.K. Kam tungtawnin ah Topa nangman hong hilh cian hong theisak na man ka lung uh dam hi. Nuntakpih ngiat in ah mite tungah a hawmsawn zo ding mimal khat ciat thupha hong pia ta in. Tu-in ah nong piaksa sun ante ka zangkhawm ding uh hi. Cidamna, ludamna, thahatna, nuntak khuasak nading ahi zongin nangma na ka sep zawh semsemna hong hisak ta in ah, nangma thu sungah ki-itna a khang semsem an kong umkhopna hong suaksak ta in. Hong huansak kuang lui kuang sen hong sepsakte khempeuh tungah nangma kiang pan hong pai lei thupha van thupha hong buaksuk ta in. Honpa Jesu min suang thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen.